Om Swastiastu. Yéning meneng mangasorang. Sakémaon, yén raget sadia, suéca Ida Sang Hyang Widi Wasa mrasidayang pradéné menang. Kanggén rabi ngodah gumi. Sinah pisan pacang kanggén rabi antuk Ida Dwagung Istri tur ngraris kabisekayang madeg jagat. Sami pada sumbangsaya. Yadiastun asapunika pikolihné, taler nénten ja wénten sané purun, puput jeg sumanang saya, kayuné wiadin manahipun. Watek panjang. Mananingé. Sakancaning né kasinengguh sudra wangsa punika, taler nénten ja purun pacang nanggap matanding. Telas sebetinin langit. Yatu kocap, telas sampun bantos sané wénten iriki ring soring akasané. Wicaksana nara purun. Ring ajeng sané kasinengguh pradnyan utawi wicaksana taler nénten ja purun pacang rauh. Kecap saking pura brata. Inggih. Uningayang titiang sané mangkin wénten puniki Praratu Asiki. Yata kocap mawit saking jagat Pura Brata. Dané tamtam mireng mangké Jatmané punika mapaparab I Wayan Tamtam, tur sampun pinglas pisan dané mireng ortané. Kuaban indung Désa Pura Bratané punika inucap ring wewengkon jagat Hinduné. Bagus Ririh Wicaksana. Ih. Yén mungguing rupa ngayuakti becik pisan, malih wicaksana uning ring saluiring karya. Inggih, semeton sareng sami, pét pradé sang sané sampun prasida madya saking titiang banget ngaturang parama suksmaning manah. Dumugi sang sané sampun prasida nodya utawi menonton video titiang puniki rumasa prasida garjita ring sajeroning ulangan. Inggih saking titiang kadi asapunika, pinih untat titiang ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi.